Ibá Ar Vision News. Aijja 6 tarík Julai 2013, cónibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Geille bosórot ektorfiya fozzatot fura Arkan diya kulot aiccíl. Arkanor koum dunúa duniyair midiyar nozorot mochúr óigiyoi. Duniyaiye buzíbolla Bormar hókumotor torfottí Arkanore kabu gorón aiccíl. Time Magazinor mamela fozzatore barabari dibar ekkán kucíc bonigiyoi. Magazinor dhalor nokcáre loi 969 horkotor soddar U Wiratuye naraz zahér goijjé. Bormar Buddhist ókkole gollot buzédde yían ódde Arkanor hálotore bahana diyene President Thein Seinge Bormar mazé Time Magazinore joldi pabondi lagai diyé. Arkanor fozzat ekkán bicí dháke aiccé dé imtihán edde bicí cúkcak buli kúliyene hoiyé. President U Thein Seinge aijjó lóti koumi edde mozhabi mamelare bolazuri inkar gorí woktore lamba gorí mamelare asanir sáte hal no goré. Arkanore yó wapes cánti goríbolla hókum no de. Fozzat bori zargoi dé duwá koumor acáre milai dibolla yó kucíc no goré. Zodi President U Thein Seinge koumi naforotor talim dedde ítarare bol diya tákile íbaye zin decór mazé cánti wapes aníbolla edde koum ittefak goríbolla karwai gorédde íin borbad ói zaibar andacá asé. Bori zargoi dé hálotor mojbur ói Bormar hókumote honó karwai goillé edde Arkanor mazé nicána boinné dé ítarar hátir edde Borma dimokresit bodoli zagói fán bordac gorí milizuli tákonan sirif bekkúne acá gorí faribó dé. Arkan Tendwe Lepensu Kong Thoro Kyangor dage asé dé Musolmanor gór ekkán aijja Bormar thaim 8:30 baze furat di féille. Buddhist Thoro Kyangor dage táke dé ucco er gór yían koum forok goróiya ókkole aijja 8:30 baze furat diyé dé. Chauksei farar mazé Musolmanor gór fañs gór asé, e farar manúicun ehón sintar hálotor mazé guzara gorér. Buddhist koum forok goróiya ókkole e farar fañs gór asé dé ítarare farattí neli zaibolla elan gorí raikké. E farar mazé asé dé íin Mog koum, lekin ítara Musolmanor dormo mane. Mog koum óileyo Musolmanor dormo manedde yíanolla koum forok goróiya ókkole maf no de. Bormattí edde oinno decótti bot loiyéne foóñiccé goi dé forbaci ókkolor babote Indonesia edde Australia mocora goríbolla razi rabbot óiye. Indonesia mazé doriyar laine foóñiccé goi dé forbaci ókkol dinottí dine bori zargoi dé mamela yíanor babote ze dec ókkolottí manúic íin zar, e dec ókkolor bekkún loi mocora goríbolla razi rabbot ekkán óiye buli Australiar Prime Minister Kevin Rudd loi dola ói baade cukkurbare Indonesiar President Susilo Bambang Yudhoyonoye boyan goijjé dé. UNHCR or list mozin Borma, Sri Lanka, Afganistan edde oinno dec ókkolottí forbaci háribolla dorhás goijjé dé endilla Januarir mazé 850 zon lóti óiye buli yó hoiyé. Indonesiar mazé baror forbaci ókkol bori zargoi dé mamela yían sirif Indonesiattí hál gora foribó buli hoódde yían nainsafi óibo buli yó hoiyé. Ek decótti ek decót manúic foóñsai dedde ítarar hótara decór mazé aró bicí bori zargoi buli Australiar Prime Ministere boyan goijjé. Mocora íba hoóñtte goríbo aijjó intezam no goré. Mocora íbar mazé Thailand edde Malaysia yó táibolla dorhás goijjé. Meithilar mazé Buddhist koum forok goróiya ókkole nac gorí felaiyé dé mosjid ókkolottí háñttan mosjid ruzar mazé ebadot gorí fare fán kúli dibolla Musolman ókkole dorhás goijjé. Lekin zere aza bicí muckil, elektrik nai ar faní nai dé endilla adá banga diyan mosjid wapes kúlibolla hókumotor zimmadar ókkole ijazot diyé. Dorhás goijjé dé háñttan mosjid, sirif diyan mosjid ziín adá banga óiye, ar aite zaite yó bicí muckil, iínor mazé ibadot goríbolla ijazot diyé, ziyánolla Meithilar mazé asé dé murubbi ókkol bicí perecan gorér. Musolman ókkol bicí icca táke dé endilla elakar mosjid ókkol kúlibolla ijazot no de, Cáñiye mosjid edde Turki mosjidor mazé ibadot gorí faribó buli hókumotor zimmadar ókkole sirif gale ijazot diyé dé. Ziyán Cáñiye mosjid asé, yían Musolman asé dé elaka loi dui falungottí tin falung lóti duñre. Ere Tayagong elakattí zon udda bicí muckil. Zodi dhái bandi zaile ozota mamela óibo de endilla yó andacá gorér. Meithilar mazé nuksan no de endilla mosjid Taiyagu mosjid ó asé, zere faní yó asé, ilektrik ó asé, íinoré hókumotor zimmadar ókkole estemal goríbolla ijazot no de de yíanor mazé musolman ókkole andacá gorér. Turki mosjid hoóde yían thaunor baáre bicí duñre, aite zaite bicí muckil, ar dháke Buddhist fara yó asé. Musolman ókkol bicí icca táke de, íkka nuksan no de Taiyagu mosjidoré estemal goittó no de yíanolla musolman ókkole bafi kul no far. Miyawu mosjid, Yinshaye mosjid, Tukhawati mosjid, Pakistan mosjid, Tiri Mingla mosjid, Miyoma mosjid edde Taiyagu mosjid ókkoloré amottá ibadot goríbolla ijazot maiggíl, lekin hókumotor zimmadar ókkole íinoré estemal goríbolla ijazot no di baade faní edde ilektrik nái, ar bicí duk gorí aza gorá foré de endilla adá banga mosjid diyanoré gale ijazot diyé de. Bormár mazé mobail rabta operetar ham goríbolla baiccé de Kataror Ooredoo kumpaniye laisenor 15 bosóror mazé 15 biliyon dholar arang diyéne ham goríbou buli kumpanir zimmadar ókkole hoiyé. Iín Yangon Dagon Myone Park Royal Hotelor mazé Ooredoo kumpanittí goijjé de pres konfarensor mazé Aicá dec ókkolor babote hókum de de Mistar Niklas Suiziye Bormár mazé hodún arang báñgibo de yíanor babote endilla hoiyé de. Ére laisenolla hóros óibo de iín, ham goríbo de ítarar tolob, inkam teks, hamor mazé ar hána hóssa bekkúne 15 bosóror mazé 15 biliyon arang di zaibo buli hoiyé. Ooredoo kumpanir torfótti Bormár mazé 5 bosóror bútore intanet edde mobailor torki edde Bormár hókumote acá gorédde fura Bormát 75 fisót lóti torki gorí di zaibo buli Ooredoo kumpanittí faisala goijjé. Iín óiye de Arvisionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.